Сүүстэн тахса сылгылаах био-хончуганыллар биэлээх эйгэ бааһынай хаһаайыстыба аччыгый хатыыстаах арыыга оттуур. Барыта техника үлэтэ. Омос көрдөххө, сир да дэлэй. 202 арыыга киирэммит бу биир оҕонньоттон 4 гаалаах ирин дьэ хаҥардыыламмыт оттоммут охсууппут кэннэ ардах түһэн бу бадьыыстаан үүнүү арыыга баар. Онон һин мантан 500 курдук ылыахпыт. Марха сылгыһыт Анатолий Сидоров сэттэ сыл Жатай сиригэр оттообут ходуһатын былдьатан эйгэлэргэ кыттыста. Үрдүк сир курааннаан быйыл арыыттан эрэ от кэлэр туруктаах тимилиһиннэрэр. Бу маннык оттото ханнык да дьыл буолун. Баҕардар бу мантан төһөр улуон тахха биллибэт, онтон алтуон бутун онно биэрэбит, уонна атын бэйэбит ылабыт. Сиргэ упсанан бэрээдэк наада. Тоҕо бу киһи сирдээх киһи төһө сылгылааҕый, төһө ынахтааҕый, хон таһаҕаланыахтаах. Ходуһа хас биир метр салаа ото былдьаһыктаах буолла. Күн-дьыл дагар. Туймаада хочотугар арыыларга оттооһун бу күннэргэ күргүөмнээхтик саҕаланна. Оттоммотох сирдэри оттоон ыларга хаһаайыстыбаларга көҥүл бэрилиннэ. Дьокуускай отчуттара былааннарын 70% толорон иһэллэр. Күн-дьыл баттаһа кэлэр кыстыкка уопсайа 12 тыһыынчаттан тахса тонна от бэлэмнэниэхтээх. Сиилэс 2100 тонна, онтон сенаж 400 тонна. Июньга курааннаан оппут бааны 200 тоннан түһэн турар. Ханаабытыр 12 тыһыынчаттан толоруохпут дии саныыбыт. Кормойдарбыт баттаттылар. Оппут үрдүк ирдэрэ умайда. Ол кэнниттэн курааммыт бүтүн кэнниттэн ардахтарбыт түһэннэр бу арыыга иһин от иһин үүннэ. Олохтоох дьаһалта быйыл окко диэн хаһаайыстыбаларга оттугунан көмөлөһөргө сөбүлэҥ түһэрсэн олорор. Отчуттар биирдии-иккилии тонна оттугу ыллылар. Субсидия түстэр ороскуот био 100% диэри толору уйунуллар буолла. Онон хааччаҕа суох көҥүл оттооһун биллэриллибитинэн бэлэмнэнии отчуттар илиилэригэр. Алена Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.